Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Al-hadits al-thamin wal 20, hadis yang ke-28 dari kitab Ihya al-Masjid bi fadail ahli al-bait. Akhraj Ibnu Najjar fi tarikhihi, meriwayatkan Imam Ibnu Najjar dalam tarikhnya Anil Hasan ibn Ali, daripada Hasan bin Ali radhiyallahu anhu maqal. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, likulli syai'in asasun, bagi setiap sesuatu itu ada pondasi. Wa asasul islami, dan pondasi Islam, hubbu ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yaitu mencintai keluarga Nabi, wa hubbu ahli baitih, dan mencintai sahabat Nabi. Pertama hubbu ashabi Rasulillah, mencintai sahabat Rasul, itu pertama. Hubbu ahli baitih, dan mencintai keturunan baginda Nabi. Lah amun bangunan kadada pondasi runtuh. Nah, kaitu juga Islam, bila di hati ini ada kebencian kepada sahabat Nabi dan benci kepada ahli bait Nabi, itu pertanda Islamnya itu cagaran runtuh. Cagaran runtuh. Ada cagaran tabawa mati, itu Islam. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, likulli syai'in asas, wa asasul Islam hubbu ashabi Rasulillah wa hubbu ahli baitih. Al haditsu tasi' wal 20, hadis yang ke-29, akhraj at-Tabarani an Umar radhiyallahu anhu qala, meriwayatkan Imam Tabarani daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu qala, berkata Sayyidina Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu bani untha fa inna asabatahum li abihim. Kullu bani untha, setiap keturunan anak perempuan, setiap keturunan perempuan, misalnya kita berisi anak bini-bini, lalu anak bini-bini ini belaki lah, besi anak pulang, maka fa inna asabatahum, maka nasab mereka li abihim, bagi abah mereka. Karena itu ada Habib misalnya, nang laki segap, nang mama lahabsi. Bila anak tuh nasabnya ka segap, anaknya segap tuh segap, ini tergantung abah. Fa inna asabatahum li abihim, nasab mereka tuh bagi abah, ka abah bukahnya. Misalnya ada orang kawin nang abah si matupang, nasab anunya sukunya si matupang, nang bini si lalahi, besi anak banak tuh si matupang. Ada kalau bubuhan nang bubuhan Batak tuh si matupang, si lalahi, napa-napa kah anu. Makhala walada Fatimata, selain keturunan Fatimah. Nah, selain keturunan Fatimah, kan Nabi kan biasa anak Fatimah, balaki Ali. Fa inni asabatuhum, maka akulah nasab mereka. Fa ana abuhum, maka akulah abah mereka. Nah, jadi bubuhan habaib itu tuh sah bernasab kepada Rasulullah. Walaupun anak Rasulullah itu kan Fatimah, balaki Sayyidina Ali. Jadi ada orang yang kada percaya lan habaib itu mengatakan keturunan Rasulullah itu putus karena Nabi banyak bini-bini.
Memang wujur Nabi itu banyak bini-bini, yaitu Fatimah. Tapi Nabi sudah menyatakan bahwa anak Fatimah itu ya anakku jesiden. Pak ana abuhum, aku abah mereka. Al-haditsus salasun, hadis yang ke-30, akhrajat Tabarani an Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha qalat. Meriwayatkan Imam Tabarani daripada Fatimah Zahra radhiyallahu anha qalat, berkata Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu bani ummin, setiap keturunan ibu, yantamun, bernisbah mereka keturunan itu ila asabatihim, kepada nasab mereka, yaitu Ka'bah, illa waladai Fatimata, kecuali dua anak Fatimah Hasan Husain, fa ana waliyuhuma wa asabatuhuma, maka akulah wali bagi keduanya, wa asabatuhuma, dan nasab bagi keduanya. Al-hadithul hadi wa thalathun, hadis yang ke-31, akhrajal hakimu an Jabirin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, likulli bani ummin asabatun yantamuna ilaihim illa bnai Fatimata. Likulli bani ummin, setiap keturunan seorang ibu, asabatun, ada asabahnya, yaitu pihak lakinya. Yantamun, bernisbah mereka ilaihim, kepada asabah itu. Illa bnai Fatimata, kecuali dua anak Fatimah Hasan Husain, fa ana waliyuhuma, maka akulah Nabi waliyuhuma, wali keduanya. Ibarat wah ini nah jadi wali santri, wali murid. Seandainya Hasan Husain toh zaman wayah ini pa Nabi ta ada Sayyidina Ali, kada wa asabatuhuma, dan asabah nasab bagi keduanya. Al hadits tsani wa thalathun, hadis yang ke-32, akhrajat Tabarani fil Awsat an Jabirin radhiyallahu anhu annahu sami'a Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu yaqulu lin-nas hina tazawwaja bint Ali radhiyallahu anhu. Meriwayatkan Imam Tabarani fil Awsat an Jabirin, daripada Sayyidina Jabir, annahu, bahwasanya Jabir berkata, annahu, bahwasanya Jabir sami'a, mendengar Umar bin Al-Khattab, akan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yaqul, berkata Sayyidina Umar, linnasi, bagi manusia. Waktu itu Umar masih jadi khalifah. Hina tazawwaja bint Ali, ketika mengawini Sayyidina Umar akan anak Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali itu ada besi anak dikawini oleh Sayyidina Umar. Jadi anak Sayyidina Ali itu lawan Fatimahnya. Fatimah itu ada besi anak Hasan Husain Muhsin, 3 lalakian, ada bebinian juga. Ada bebinian. Bila kada khilaf ngarannya itu Zainab. Kakak oleh, jadi di ngarani Zainab. Fatimah hendak, artinya menggenang lawan pakakaan. Jadi kan Sayyidah Zainab itu kakak oleh Fatimah. Sayyidah Fatimah meninggal, lalu untuk menggenang itu di antara anak daripada Sayyidah Fatimah itu ada di ngarani Zainab. Jadi lalu masih halus nih, Fatimah sudah meninggal, Sayyidina Umar mengambil bini. Hina tazawwaja, ketika mengawini Sayyidina Umar binta Aliyin, akan putri daripada Sayyidina Ali. Ujar Sayyidina Umar, ala tuhanniuni, ala, apa tidakkah tuhanniuni, mengucapkan selamat kalian akan aku. Nah, pening kada mengucapkan selamatnya, kalau dia kok selamat
Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah bersabda, yanqati'u yaumal qiyamati, terputus pada hari kiamat, kullu sababin wa nasabin, setiap sababin wa nasabin. Artinya terputus pada hari kiamat itu setiap hubungan wa nasabin dan keturunan. Illa sababi, kecuali hubungan non diaku, wa nasabi, dan kecuali nasab keturunanku. Nah itu yang membuat Sayyidina Umar hendak mengawini daripada putri Sayyidina Ali dari Fatimah. Saya kira nasab sidin kada terputus karena tersambung dengan Rasulullah. Al-haditsu tsalits wa tsalasun, hadis ke-33, akhrajat Tabarani an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu sababin wa nasabin munqati'un yaumal qiyamati illa sababi wa nasabi. Setiap hubungan dan keturunan itu terputus pada hari kiamat kecuali kehubungan denganku, wa nasabi, dan nasab keturunanku. Al-haditsur rabi wa thalathun, hadis yang ke-34, akhraja Ibnu Asakira fi tarikhihi an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda, kullu nasabin wa sihrin munqati'un yaumal qiyamati illa nasabi wa sihri. Setiap nasab keturunan, wa sihrin, dan sihir. Sihir ini samalan hubungan tadi, hubungan dari sebab perkawinan, sihir. Nah, jadi minantu mertua masuk dalam kata sihir ini. Sihrun. Minantu, mintuha itu sihir itu dalam bahasa Arab. Munqati'un, setiap nasab keturunan dan hubungan baik nang jadi minantu, jadi mintuha, munqati'un, terputus yaumal kiamat, pada hari kiamat. Apalagi merasa seorang banyak salah, gair tupang berdebat lawan mintuha, lawan minantu, gair tupang. Karena ada hak-hak nang kada tertunaikan. Illa nasabi wa sihri, kecuali nasab keturunanku dan hubungan lawan aku. Amun jadi minantu Nabi, nyata bermanfaat. Nabi pasti memberikan syafaat. Atau jadi mintuhan Nabi kayak Sayyidina Abu Bakar, kayak Sayyidina Umar. Al-haditsul khamis wa thalathun, hadis yang ke-35. Akhrajal Hakimu, meriwayatkan Imam Hakim an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu maqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nujumu amanun li ahli al-ardi minal gharaqi. Bermula bintang-bintang itu aman, amanun, pengaman, li ahli al-ardi, bagi penduduk bumi, minal gharaqi, daripada tenggelam. Selama ada bintang-bintang aja tuh ada ciri-cirinya, bagi orang ahli perbintangan tahu. Jadi ahli perbintangan tahu bila nang ini banyu laut artinya cagaran tinggi. Ya, bukan bahari kan gak ada alat teropongnya, oleh ilmu di bintang aja. Jadi mereka kau menghindari itu, kada melaut, kada belayar. Jadi bintang itu pengaman bagi penghuni bumi dari tenggelam. Ini ada musim-musimnya, dan orang-orang bahari mengaji itu. Bila bintang nang ini tanda banyu laut tinggi, bisa setinggi rumah. Jadi berhati-hati. Jadi buahnya menghindar melaut toh, atau berlayar. Jadi selamat kada tenggelam. Orang bahari kada ada pakai pakai kompas, wah ini kan pakai internet, arah menuju jalan, wah ini kan itu. Mun bahari mana ada internet, belum ada lagi. Bahari bintang doa. Jadi itu orang hendak ke manakah? Dari Indonesia hendak ke Makkah naik haji. Amun orang kada ada ahli ilmu, amun kada ada ilmunya, sembarang karadau aja bisa tak ke Amerika situ. Di laut, nah kemana menuju? Ayo. Nah, yang dituju nih Makkah nih. Di laut nih kemana? Ayo. Sedikitnya gisir, bisa tak ke Afrika situ.
Ya, ada jadi tak kan Makkah. Tapi kan orang Bahari diberi Allah ilmu nang luar biasa. Nah, orang Bahari wah ini banyak ilmu itu diangkat Tuhan sudah, tapi digantikan Tuhan lo nang lebih mudah. Dan adanya internet, adanya apa? Ilmu ini ada guru Bangil itu jadi guru Sompol menguasai 36 pak ilmu. Masih meninggal, siapa lagi yang mau waris? Nah, ya orang tuh tuan guru Bahari itu menguasai ilmu bintang tuh, ilmu falak tuh menguasai. Wah ini sulit mencari itu. Mengetahui arah kiblat. Wah ini kan karena ada kompas, bahkan ini kan ada Google Google Map macam-macam arah mana mencari. Bahari kadeden itu diberi Allah ilmu bukannya ilmu falak tuh kalau mau ukur arah kiblat kemana. Bahkan Bahari itu orang nang melihat telapak betis dikit. Bahari itu zaman Nabi Idris itu jajaannya ilmu-ilmu itu tuh. Melihat telapak betis nih, kalau orangnya nang kayak ini, orangnya kayak ini. Kayaknya sekian umur sekian mati. Ada malah telapak betis saja. Oh ciri-cirinya karena wah ini kan wah ini paling-paling ada tesisan apa ilmu sidik jari. Nah, setiap manusia tuh pasti belain sidik jarinya. Padahal itu aja kita tahu. Padahal kenapa sidik jari nang kayak ini. Melihat di melpon jadi jijak. Oh ikam ini ada ciri bebini dua. Nah, ikam ini ada ciri ini. Ada nih tuh. Lalu anda dilihat ciri. Ikam ini lihat nang garis tangan ini ciri panamparan. Nah, ciri penyarikan. Itu ciri nang kada nyaman tak. Namun di ramal orang, wih kamu ni ciri cegeran sugih, wah imu halal tak. Ini ada bini ampat nih. Nah makinnya, imong, padahal didustai orang jadi aja juga. Nah ada nih tuh, itu ngarannya ilmu membaca telapak tangan. Ada perlu bisa nih tuh kan menangguhi orang narai. Kita nang penting ilmu nang akhir zaman ini ilmu hati aja kayak apa hati kita lawan Allah. Sekira kita cinta Allah, cinta Rasulullah, mati membawa iman Islam berdapat Allah Taala ya sudah. Ada perlu nang macam-macam. Tuh lagi mencari kesaktian, ilmu maang, ilmu kekuatan sekira kau maangkat motor satum. Ada perlu nih tuh. Kayaknya bila napa-napa kayaknya seorang disuruhi orang. Seorang nyamannya guring. Gendah orang rumah. Ada motor satum terbalik, tolong angkatakan jurang. Biar nang dapat duit tetap elapah. Apalagi mencari ilmu kesaktian. Mencari ilmu nang kejagawan, ilmu nang kenapa orang ini mencari ilmu sekira payu. Ada perlu itu karena menggempakkan terlalu payu karena diuji orang kayak Nabi Yusuf tak ke penjara. Ada aja. Wa ahlu baiti amanun li ummati minal ikhtilaf. Ahli baitku pengaman bagi umatku daripada perselisihan. Artinya kadang alih kada kita hendak mana kebenaran itu ada di mana kecenderungan ahli baitnya Rasulullah umpatija. Kalau kita hendak mencari golongan yang benar,
kalau kita mencari aliran nang bujur, nang diridai Allah, diridai Rasulullah, mana kebanyakan ahli bait. Di situ umpat. Kebanyakan ahli bait. Memang ahli bait itu ada nang Syiah, ada nang membenci kepada para sahabat. Memang di Iran tuh banyak ahli bait tuh, tapi Syiah. Nah, jadi nang kebanyakan ahli bait umpat aliran mana? Umpati kebanyakannya itu kada betah salah tuh. Fa idza khalafat qabilatun minal arabi ikhtalafu fasaru hizba iblis. Maka apabila menyalahi akan ahli bait oleh satu kabilah daripada Arab, ikhtalafu berselisihlah mereka. Bila sudah kada lagi mau umpati ahlul bait, pacaham tak. Pasaru maka jadilah mereka kabilah daripada Arab itu hizba iblisa, keturunan hizba iblisa artinya kelompok iblis, kelompok iblis, hizba iblisa kelompok iblis. Sasat tak? Al haditsus sadis wa thalathun, hadis yang ke-36. Kita ini baca di banyaknya sekira tamat ini. Saya kira kayaknya kita baca kitab Bulughul Maram. Nah, ada kitabnya aku lihat ada lah. Nah, lihat Bang. Lihat Bang kitab Bulughul Maram tuh Bang. Mana kitab? Nah, lu sini. Bersih nah. Bersih aja. Ada belajar lagi belum? Nah, jadi Bulughul Maram ini artinya pencapaian cita-cita. Jadi kita tafaul, tabarruk membaca kitab Bulughul Maram ini, mudahan cita-cita kita tercapai. Apa cita-cita apa itu artinya? Yaitu masuk surganya Allah bersama Rasulullah. Ini hadis, isinya hadis Nabi, bab, jadi isinya fikih tapi hadis Nabi aja. Mulai bab banyu, apa hukum banyu, itu semuaan dari Nabi langsung nenek. Nah, kayaknya masalah menghilangkan najis kayak apa nang diajarkan Rasulullah. Nah, kemudian bab wudu kayak apa, wudunya Rasulullah napa-napa sunnah sidin. Amun kita ini punya bila kita ini kita asik lawan Nabi pang lagi tuh. Bila lawan Nabi itu merupakan apa artinya nih sebab datangnya nikmat lawan kita. Bab ada biqadil hajat, bab adab ketika buang air. Kayak apa? Membuang air kecil, air besar kayak apa Rasulullah cara sidin masuk WC. Samuan ini hadis aja isinya. Ada bab tayammum, bab haid kayak apa Rasulullah menjelaskan tentang haid kepada bini-bini bab sembahyang, bab apa lagi semua aneh, bab azan, bab berpakaian, luas sampai bab walimah itu artinya baruhan tuh kayak apa caranya baruhan kawin, bab kasmi, bab menggilir besi bini banyak nih kayak apa cara menggilirnya ada juga. Tapi ini parak terakhir sudah nih tuh. Pesawat juga buah nih kembetamuan gini bab begini. Terakhir bab kenapa terakhir ini sini bab kitabul itqi, bab memerdekakan. Nah di sini sidin tafaul perampihan
bab sidin di sini bab itik ini artinya memerdekakan, mudahan kita dimerdekakan Allah dari api neraka. Kitabul Jami', kitab adab. Murah aja kalau harganya, berapa harganya? 85, murah aja. Nukar pulsa 100 waniha. Nah murah berapa? Nah murah? Berapa? 55. Oh murah benar. Kenapa bina ada nang gundul nih, kenapa pulang nih? Berarti ada pina bebungas, pina beberasih, begundul tak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala Sayyidina al-Imam Qutbul Irsyad wa Ghawthul Ibad wal Bilad Sayyidina al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad. Wa yanbaghi lil qari'i li kitabillahi, dan seyogianya bagi orang yang membaca bagi kitab Allah Al-Quran, ayyastakthira, bahwa dia memperbanyak, min tilawatihi, dari membaca Quran, ana al-laili wan nahari, di waktu-waktu malam dan siang. Ma'at tadabburi, beserta merenungi makna-makna Al-Quran, wat tartili, dan tartil bacanya perlahan, jelas huruf-hurufnya, panjang handapnya itu jelas. Jangan baca Quran tuh belelacu, bilang kada buku beruas huruf apa nih tuh, apalagi nang pokoknya huruf-hurufnya rata, kecuali kecece ucalimin, rata. Wa ghayatil adabi, bersengatan adab, wal ihtirami, dan menghormati Al-Quran. Menghormati Al-Quran itu jangan arti Quran jangan dilentai. Hati-hati. Ini walaupun kada sebagian Quran, kada surah Yasin. Ini kada orang baruhan di kampung baca Yasin. Yasin betimbai, membagi betimbai. Bila niat melecehkan, murtad hukumnya. Jangan yang keperimih ini tuh. Niat meremehkan Al-Quran Yasin, murtad. Bila kada meremehkan, dosa ganal. Ada dosa halus kada itu. Tapi bila niat meremehkan Yasin, rupa jua bila Yasin aja murtad. Syahadat bahasa. Wal yahdhar, jangan sampai santri lah ngetakan tuh. Apalagi Yasin diduduki. Makin nyain itu. Jangankan surah Yasin, kitab ilmu agama gin. Dihormati, saya kira anak dapat berkah. Walaupun kada wajib. Mun surah Yasin tuh dijepagin haram bila kada wudu. Kitab ilmu agama ini walaupun gak ada wudu boleh, tapi tetap kita ta'zim, menghormati, saya kira kita dapat berkah ilmu. Jangan diandak. Nih, ulangan parak nah, hari Seninnya catat.
Sekira jangan ketahuan guru pada meniru, andaknya di bawah. Nah, itu mau tulahan ilmu itu. Wal yahdhar kullal hadari, dan hendaklah dia menghindari kullal hadar, akan sebenar-benar menghindar min hujrani tilawati, daripada menjauhi membaca Quran. Karena orang yang menjauhi membaca Quran itu orang yang jauh dari Allah. Hakikatnya Allah kada hendak memandiri inya. Inya berarti kada diizinakan Tuhan berpandiran lawan Allah. Ayo ikan. Nyamanlah. Mun Allah Ta'ala kada katuju lawan kita. Allah Ta'ala kada hendak berpandiran lawan kita. Memang kita ni makhluk Allah Ta'ala. Tuhan kada katuju, kayak apa? Nyamanlah hidup. Watar kita ahudil Qur'ani, dan meninggalkan merawat Al-Quran, merawat hafalan Al-Quran. Ta'ahud itu. Watar kita ahudil Qur'ani, dan hendaklah dia menghindari meninggalkan ta'ahudil Quran, merawat hafalan Quran, menjaga hafalan Quran. Ta'arradu bidzalik, maka dia melintangkan bidzalik, dan itu tarku ta'ahudil Quran, dia melintangkan linisyanihi, bagi melupakan Quran. Kalau inya kada lagi membaca Quran, maka dia itu melintangkan hafalannya untuk hilang. Alladzi huwa min 'azamiz dzunub, yang adalah itu nisyan. Alladzi huwa, yang adalah dia melupakan Quran, min a'zamiz dzunub, termasuk sebesar-besar dosa. Fabil hadits anhu alaihi salatu wassalam, maka pada hadis daripada baginda Nabi, uridat alayya dzunubu ummati, uridat ditampayakan, alayya atasku, dzunubu ummati, dosa-dosa umatku. Falam ara, maka tidak aku lihat, dzamban, dosa, a'zama, yang terlebih besar, min suratin, daripada satu surah, minal qur'ani, daripada Al-Quran, au ayatin, atau ayat, utiyaha rajulun, yang telah diberikan akan itu surah atau ayat, rajulun, seseorang, thumma nasiyaha, kemudian dia melupakan akan Quran itu, akan ayat atau surah itu. Al-haditha itammimil haditha. Kita hafal Yasin, lalu kita kada baca lagi Yasin karena kesibukan berusaha, itu nang dosa genal. Tapi amun kita membaca haja Yasin, kada ingat seayat dua ayat hafalan kita nih, tapi kita baca haja, itu kada berdosa. Mati disebut dilupaakan, itu ngarannya. Dilupaakan. Ini kisahnya meninggalkan membaca hafalannya, hafal bahari juz amma. Kada dibacanya lagi karena kesibukan berusaha, kesibukan menuri, kesibukan berdagang. Hafal bahari tabarak, hafal bahari qul huwallahu ahad, hafal bahari Fatihah. Karena kesibukan udah apa lagi Fatihah aja, ada apa lagi. Dosa ganal itu. Lain kalau inya tuh hafal, kalau inya tuh dijaganya aja baca Al-Quran tuh kada ditinggalakannya, dibacanya Quran itu. Tapi perkara inya kada ingat ini surah ini kada ingat lagi, tapi inya tetap dibacanya dan niat menjaga hafalannya. Perkara inya kada ingat ayat ini surah ini ketika dalam mau ulangin itu kan lain, itu lain dimaksud. Karena itu Nabi menyebut itu jangan bepada aku kada ingat,
aku lupa, ada boleh nita harus disebut aku dilupaakan. Wa fi haditsin akhara, pada hadis yang lain, annal ladzi yansal qur'ana ba'da hifdzihi, orang nang melupakan Quran ba'da hifdzihi, sesudah mahapalnya Quran. Pas sudah hafal Quran walaupun enggak ada sebagian, sasurah aja nya hafal, dilupakannya karena kada dibacanya lagi. Yalqallaha, dia akan bertemu Allah yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Wa huwa, dan dia ajzamu, dalam keadaan ajzam. Ajzam itu terpotong anggota. Terpotong anggota. Kada betangan, kada bebatis. Terpotong anggota. Waqad amara alaihi salatu wassalam sahibal qur'ani bita'ahudih, sungguh memerintahkan Nabi sahibal qur'ani, akan penghafal Quran. Apakah hafalannya? Bita'ahudi, dengan menjaga hafalannya itu. Wa akhbara, dan Nabi menghabarkan, annal qur'ana, bahwasanya Al-Qur'an, asra'u, lebih cepat, tafallutan, hilang, min sudurir rijali, daripada hati seseorang, minal ibili, dari unta, fi uquliha, pada ikatannya. Unta liar atau dijeret, segera jangan hilang, lapas deretannya, cepat benar tuh hilang. Ternyata Quran lebih cepat dari itu, kalau kita kada lagi mendarasi hafalan kita. Wa qad kana lis-salafi rahimahumullah, sungguh adalah bagi salaf, ulama-ulama bahari, inayatun tammatun, perhatian yang sempurna, biqiraatil Qur'ani, dengan membaca Al-Qur'an. Walahum bidzalika 'adatun mukhtalifatun, bagi mereka pada itu membaca Quran, adatun mukhtalifatun, kebiasaan yang berbeda-beda. Faminhum man kana yakhtimu fi kulli syahrin, sebagian mereka ada orang yang hatam setiap bulan, khatmatan, sahatam, berarti sehari sahajus. Biasa aja nih tentu orang luar biasa sudah. Wa minhum bi kulli ashrin, wa minhum bi kulli ashri layalin, sebagian mereka ada nang setiap 10 malam sahatam, berarti 3 juz sehari. Wa bi kulli thamani layalin, dan pada setiap 8 malam ada juga. Wa bi kulli sab'in, dan pada setiap 7 hari. Nah, di antara nang saminggu itu sahatam, seperti Utsman bin Affan, Abdullah bin Mas'ud, Zaid bin Thabit, Ubay bin Ka'ab, itu sahabat-sahabat Nabi nang hatam Quran saminggu sekali, kan sahabat Nabi itu. Wa minhum fi kulli thalathin, sebagian mereka ada nang fi kulli thalathin, 3 hari sekali hatam. Di antara mereka nang 3 hari sekali itu apa banyak aja nang 3 hari sekali itu orang. Ada nang Syarifah sih masih hidup lah. Masih hidup sih, dan Syarifah umur 100 tahun lebih. Di Pontianak tuh, wali hidup tuh. 3 hari sekali sidin hatam Quran. 3 hari sekali hatam. Wa minhum man kana yakhtimu bi kulli yaumin wa lailatin khatmatan. Ada nang sehari semalam sahatam. Di antaranya imam kita Syafi'i, sehari semalam sahatam. Imam Syafi'i itu sidin hafal Quran umur 7 tahun.
Tapi Sidin menjaga Qur'annya seumur hidup. Daripada Sidin menjaga Qur'an Sidin apa? Sidin mandarasi Qur'an Sidin itu sahatam sehari. Padahal Imam Syafi'i itu daya hafal Sidin kuat benar. Tapi untuk Qur'an tetap dijaga Sidin. Imam Syafi'i itu sekali memandang haji Sidin hafal. Nah, sekali maitihin nah hafal. Ini tulisan nah. Model nang kayak komputer tuh di scan. Nah, itu otak Sidin langsung begitu mata ini melihat nah di scan langsung terekam ke otak. Nah, skin itu hanya produk Jepang, nggak usah skin itu apa lagi produk Allah Taala. Kita kadang memanfaatkan produk Allah Taala dan maksimal nih. Nah ini mungkin kita bujur memanfaatkan ini nih. Di skin oleh begitu matanya melihat, nah otak langsung men-skin hafal dah. Tapi orang namun kita nih sudah pikiran kita nih kebanyakan nang dipikirkan kayak apa sih kira kau berukuk tah malam pikiran itu kayak jadi pikiran itu tuh mau ulah ada di pikiran kayak apa sih kira aku dapat menghafal kayak apa sih kira aku dapat pelajaran sekira adanya pikiran kayak apa sih kira kau keluar tuh di lain wa khatama ba'dhum bil yaumil laila khatmatain. Ada yang menghatamakan sehari semalam itu 2 kali hatam. Jadi siang sahatam, malam sahatam. Wa ba'dhun ada sebagian arba'an 4 kali hatam. Jadi siang 2 hatam, malam 2 hatam. Di antaranya Al-Imam Abu Bakar bin Abi Daud 4 kali hatam siang 2 malam 2. Wantaha ba'dhum ilal khatmi fil yaumil laila thamana khatamatin. Wantaha dan sampai ba'dhum sebagian mereka ilal khatmi kepada menghatamakan Quran fil yaumil lailah pada sehari semalam thamana khatamatin 8 hatam. Di antaranya Al-Imam Abdurrahman Segaf. Pada sintu bini banyak tuh. Dan Sidin rancak kawin. Anak Sidin 13 tuh nang lalakian aja, belum bebinian, binian 8 kah. Semuaan tuh wali-wali beritaan. Abu Bakar Sakran, Umar Muhdar. Tapi Sidin mau urus bini nang banyak, anak nang banyak. Kada melupakan Quran, bahkan Sidin sanggup menghatamakan Quran itu 8 hatam sehari semalam. Seorang anak hanya belum beranak, belum kawin, itu Quran nggak ada baca. Itu kada ada baca apalagi yang kawin ini kan? Nang belum kawin aja kada baca Quran. Bukan belajar aja pangnya. Apa belajar guring aja? Belajar dulu, Pak. Karena pemikiran pelajaran Al-Quran gak ada baca. Ya dong ah. Barakat membaca Quran karena Allah beri kepintaran, kecerdasan itu. Karena Quran itu setiap satu hurufnya itu mengandung nur cahaya nang menerangi otak pikiran kita, nang menerangi hati kita, sehingga kita memahami pelajaran nyaman, menghafal nyaman. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah wa hadza aktsaru ma balaghana yani al-khatma fil yaum wal laila 8 marratin. Ini paling banyak yang sampai kepada kami hatam sehari semalam itu 8 kali. Wa kariha ba'dhum benci kada ketujuh sebagian ulama al-khatma mana matakan Quran
fi aqalla min thalathati ayyamin, pada kurang dari 3 hari, yakni al-mudawamata ala dzalik, mengakali atas itu. Ada nang kada katuju dulu berarti bila nang 3 hari ini tuh, bila nang sehari semalam tuh hatam berarti cepat benar dia membaca. Nah, ada sebagian ulama nang kada katuju bila paling tidak 3 hari sahatam, amun nang sawat sehari semalam tuh sahatam itu cepat benar dia membaca. Apabila lagi nang tadabburnya, apabila lagi nang memikirkan maknanya. Ini kisahnya lain bang nang ini. Orang-orang kayak orang-orang wali itu nya sekali baca langsung ilmu masukkan. Nah. Jadi intinya bagi kita nang hendak tadabbur Quran, ayo aja sedikit. Tapi baca hari-hari saya kira tamat. Seminggu kah tamat atau sebulan. Tapi amun kita artinya marga kulir juga, marga kulir narai aja. Baik di karasiha, dibanyaki membaca Quran. Jangan jadi alasan, artinya ini ulama ini kadang katuju membaca Quran bila lebih pada 3 hari sahatam. Ada kayak itu. Amun kayak kita nang ini nang marga kulir baik di karasi, dibanyaki misalnya membaca Quran. Wa qad qala alaihi salatu wasallam la yafqahu man qara'al Qur'ana fi aqalla min thalathin. Kada akan paham man qara'al Qur'ana, orang yang membaca Quran fi aqalla min thalathin, pada kurang dari 3 hari. Bagi orang-orang awam, bagi orang-orang amun, bagi para wali sehari semalamnya membaca Quran berapa kali hatam kah? Tetap inya paham apa nang dibacanya. Karena mereka asik dengan Allah. Orang yang membaca Quran itu hakikatnya mereka itu dipandiri oleh Allah. Lalu mereka keasikan, karamian. Jadi kada ada lapah lagi. Timbul lapah tuh karena tak pandang diri. Itu lapahnya, lapah itu sifat nafsu. Lapah itu sifat nafsu. Jadi timbul lapah itu di nafsu, timbul muyak di nafsu, timbulnya kulir di nafsu. Jadi karena tak pandang si nafsu si diri nang ini, lalu timbullah kulir, lapah, muyak. Tapi amun orang kada memandang diri lagi, nang dipandangnya Allah, nang dipandangnya hakikat nang sebujurannya. Ketika baca Quran itu Allah nang memandirinya, ayo makanya cinta lawan Allah Ta'ala. Ya nang kada sadar tuh seharian duduk di Quran itu tuhnya keasikan. Nang kayak orang-orang nang tenggelam dalam mabuk cinta juga. Lawan Ikam, ini kisah Ikam aja dulu nah. Ikam misalnya hendak lawan seseorang. Lalu Ikam berhilang ke rumahnya. Parkir hasa bida motor di muka rumah. Kada tahu pak guruan lewat. Asik tuh mulai beisuk kanan beilang bepandiran aja tuh pandiran kada kerasaan sore umai waktu berlalu tak terasa. Apa ngaran sore pak saya boleh lalu bagundul lah hukumannya. Kada nih kisah lain nang begundul lain itunya kisahnya. Mun ada nih bebungas begundul nya ya. Begundulan beretaan, nyaman bungas beretaan. Al-Fatihah.